Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма иалацәажәеит Очамчыра араион ақыҭақәа рхадацәеи ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуеи реиԥылараҿы. Аԥсылманцәа рзы иԥшьоу амза Рамадан хыркәшоуп, ари аныҳәа аҳаҭыр азы Аҟәатәи аџьаамаҿы имҩаԥган анамаз. 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы имҩаԥысит аҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабра. Аԥсны уаҵәтәи амш ахь аинвестициақәа. Абас ахьӡуп мшаԥымза 3-4 рзы Аҟәа имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи амҩаԥгаразы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Афорум хықәкыс иамоуп аекономикатә усеицура аҿиара, аинвестициақәа радаԥхьалара. Аусмҩаԥгатә аиҿкаареи аҽазыҟаҵареи рзы аилак напхгара азиуеит аԥыза-министр Владимир Делба. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аԥсылманра ныҟәызго Аԥсны атәылауаа Ураза Баирам рыдиныҳәалеит. Атәыла ахада иазгәеиҭеит иҵаулоу адоуҳатә ҵакы змоу ари аныҳәа Рамадан иԥшьоу амза шыхнаркәшо. Уи символра азнауеит ҩныҵҟала аҽрыцқьареи, анцәахаҵареи, агәшаҭареи, иреиӷьу аҵасқәа рықәныҟәареи, агәылеимабзиабареи, аҳаҭыр еиқәҵареи рышьақәырӷәӷәара. Аԥсны ианакәызаалакгьы еиқәырханы иааргон адинхаҵарақәа рхаҭарнакцәа рыбжьара адинхаҵареи аилибакаареи ҳаҭырла аизыҟазаареи ртрадициақәа. Ари ҳауаажәлар рыҩныҵҟа аҭынчреи акзаареи уасхырс ирзышьҭоуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иара убас Аԥсны Ахада ирыдиныҳәалеит ари амш Ҭырқәтәылеи егьырҭ атәылақәеи рҿы инхо ҳџьынџьуаа. Аԥсылманцәа рзы иԥшьоу амза Рамадан хыркәшоуп, иазгәарҭеит Ураза Баирам. Ари аныҳәа аҳаҭыр азы Аҟәатәи аџьаамаҿы имҩаԥган анамаз. Аԥсылман дин ныҟәызго ауааԥсыра мызкы аурычра ныҟәыргон, ауаҩԥсы имоу агәнаҳарақәа рҟынтә иҳазшаз Анцәа ихы дақәиҭитәуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ураза Баирам амсылмантә динхаҵара аныҳәа хадақәа ҩба ируакуп, иара хдыркәшоит иԥшьоу амза Рамадан азы. Уи цонаҵы амсылмантә динхаҵара иаҵагылоу зегь чгоит, аурычраан дара ҷыдала рхымҩаԥгашьа иацклаԥшуеит, аныҳәамш анхыркәшахалак анаҩсгьы еиҭахымыш ныҳәоуп. Аҟәа иахьа амацара акәӡам, Гәдоуҭагьы Гаграгьы абас ауаа еизаны анамаз ркон. Нас анамаз ашьҭахь абра ауаа еизаз рзыҳәан аӡыха, афатә ахаақәа ҟаҳҵан, ахәыҷқәа рзыҳәан, аҳәсақәа рзыҳәан. Нас уи ашьҭахь Гәдоуҭа амсылманцәа зегь, асасцәа зегь рзыҳәан уаагьы нас астол ҟарҵоит ажьи рышҭа рҿы. Анри Ӡиӡибаӡе фышықәса ҵуеит амсылман дин идикылеижьҭеи, иара ишизааигәаз ангәеиҭа, аныҟәгара далагеит. Иажәақәа рыла, араҟа иуадаҩу ҳәа акгьы ыҟаӡам, уара иуҭахны аныҟәгара уҽаназук, хымԥада иаҭахуп ацклаԥшра. Ҵакыс иамоу уи ихымҩаԥгашьа, аԥсҭазаара аҟны уи ихымҩаԥгашьа, ҳазшаз игәаԥхо ахымҩаԥгашьарала ужәлар пату рықәуҵо, уҭаацәа пату рықәуҵо, ламысла ухымҩаԥуго, аԥсҭазаара аҟны аԥсуара иаҵанакуа зегьы-зегьы азааигәара ахымҩаԥгара. Аиҳабы итәы дырра, аиҵбы итәы дырра, уахьыҟазаалакгьы угәыла итәоума, узла итәоума, дызусҭазаалакгьы ауаҩы изыҳәан, ауаҩы уара уҟынтәи абзиара дазыԥшызаартә еиԥш убыс ухы мҩаԥугалароуп, убри ауп иаҵанакуа. Аурычра иҵоу амш хәлаанӡа аӡы ржәыр, чаӷьак рфар ма игәамҵны ицәажәар ҟалаӡом, уи амсылманцәа рзы ихадоу ԥҟароуп, аха убри аан џьоукы аурычра ныҟәзымго гәыбӷан рырҭом. Амсылманцәа рзы аурычра ныҳәак ирзаҩызоуп, иара иҵоуп мызкы, анаҩс амза ҭҭәааны ианыҟало адырҩаҽны иазгәарҭоит Ураза ныҳәа. Алхас Ԥсардиа, Данил Ханагәуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳазалхратә еилак аҿы шықәсыктәи русура аихшьаала ҟарҵеит. Уи далахәын аԥыза-министр Владимир Делба, Урыстәыла афедералтә ҳазалхратә усбарҭа аиҳабы Константин Козлов. Аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хециа иажәақәа рыла, 100%-к инахыҳәҳәо ашәарақәа абиуџьет иаланагалеит. Планла иарбан 4 миллиардки 501 миллион мааҭ аԥара. Иаланагалеит 36 миллион мааҭ инареиҳаны. Аҳәаа иахырго атауарқәа рхыԥхьаӡара иаҳнарбоит Урыстәыла Аԥсны ахәаахәҭра-економикатә партниор хада шакәу. Иҳаҩсыз ашықәс зегьы аилак аусзуҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа амаининг фермақәа рыԥшааразы аусурақәа мҩаԥыргон. Анаркотикатә маҭәашьарқәеи егьырҭ изакәанымкәа ҳреспублика аекономикатә шәарҭадара иаԥырхагоу ауснагӡатәқәеи рыԥырҟәҟәаара иазку аусурақәа еиҿкаан. Иазгәаҭатәуп 2025 шықәсазы аҳазалхыҩцәа русура даҽа хырхарҭак шацлаз, Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза аартра иадҳәаланы. 600 инареиҳаны ареисқәа еиҿкаан, 300 реис Аԥсныҟа, даҽа убри аҟара Аԥснынтәи. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба иазгәеиҭеит аҳазалхратә еилакы 2025 шықәсазы иазықәгылаз адҵақәа шынанагӡаз. Основным важнейшим событием в истекшем году стало вступление в силу нового таможенного законодательства. Поэтому мы все с опаской, с трепетом, с особым вниманием смотрели, а как же это начнёт реализовываться, что может произойти, какие могут быть риски. Но, несмотря на всё это, естественно, за один год это всё сразу не обкатается. Безусловно, нужна правоприменительная практика. В этой связи, понимая, что перед нами стоит ещё больше задач, чем раньше, вы все вместе сделали то, что, по сути, ждало государство. Выполнили плановое задание, бюджетное задание выполнили, что, безусловно, способствовало тому, что мы смогли обеспечить в стране стабильность всех государственных расходов, задач, которые стояли перед нашей страной, начиная с выплаты заработной платы, социальных пособий. Это важнейшие направления, которые обеспечивают стабильность в нашей стране. И благодаря вашим усилиям, благодаря вашему труду мы это достигаем. Поэтому, уважаемые коллеги, я хочу поблагодарить вас за преданность к своему делу, за высокий профессионализм. Бадра Гәынба Аԥсны аԥыза-министр инапы ианиҵеит аграждантә форум аицәажәара аиқәшаҳаҭра аҿиара арезолиуциа азы аҿалагалақәа ҟаиҵарц. Ҳазҭоу ашықәс лаҵарамза 7-нӡа аус шәҟәаҿы иарбоу азҵаарақәа рыла ажәалагалақәа Аҳәынҭқарра Ахада идигалароуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура. Бадра Гәынба иусԥҟала иаԥҵоуп Маркулатәи аҳәынҭқарратә аҭоурых-архитектуратә ҳәырԥсарра ҿыц «Алаҳаша абаа». Аҳәырԥсарра шьҭоуп Алаҳаша аҳабла азааигәара, Маркула аӡиас армарахьтәи аԥшаҳәа ашьха ҟьаҟьа ҳарак аҿы. Иара алагалоуп аҭоурых-архитектуратә, археологиатә, аҭоурых-культуратә ҳәырԥсаррақәа рсиа. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма алацәажәара, ирыдыргало апроектқәа ралԥшаара, еиҳацхыраара зҭаху аԥхьа рыргылара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәон Очамчыра араион ақыҭақәа рхадацәеи ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьопуеи реиԥылараҿы. Ажәабжь нарыгӡоит ҳкорреспондентцәа. Иахьатәи ҳаиԥылара гәаартылатәи аҟазшьа амоуп, иҳәеит ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа араион ақыҭақәа рхадацәа данырԥылоз. Очамчыра араион иаҵанакуа ақыҭақәа рҟынтәи зегь реиҳа аҳәынҭқарратә программа зҽалазырхәыз ируакуп. Ҳара ҳахь иадҵаало зегь адгылара раҳҭоит, аха иаҳҭаху акоуп, шәара шәқыҭақәа рҿы инхо ауааԥсыра апроектқәа ашьҭыхра рылшо-ирылымшо збарҭоу ақыҭа хадацәа шәоуп. Ари азҵаараҿы адгылара ҳашәҭароуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиара ҳәа ақәа ирҭагӡаны имаҷым ацхыраара ззыҟаҳҵахьоу, ирацәаҩуп уи иазыԥшу, аха агәынамӡарақәеи ацәажәарақәеи ҟамларц, ҳаидгылан аус еицаауроуп, иҳәеит аминистр. 600 проект инеиҳаны абра ақыҭанхамҩа аминистр ҳанишьҭоуп, убырҭ зегьы-зегьы 270 миллион рыхә апроектқәа ауп. Ҳара ишыжәдыруа еиԥш, абри апрограммала 270 миллион аԥара Очамчыра араион иаҳзаҭаӡом, зынӡак 172 миллион роуп апроектқәа иарбоу, 100 миллионк рыхә абас иарбоуп абарҭ атрактор ҿыцқәа, 70-80 миллион рҟынӡа аԥара араион иақәшәоит, абри аквота ҳасабала иҟаҳҵозар. Анаҩсан шәара нас ақыҭақәа шаҟа-шаҟа шәықәшәо анызгәаҳҭалак, Уажәы қыҭак иаҳҳәап, 10, 12, 13 миллион ақәшәозар, апроектқәа ыҟоуп 20, 25 миллион рыхә. Абарҭ апроектқәа зегьы-зегь ҳаман, ҳаспециалистцәа агруппа иалахәу агруппақәа аҟәыд қыҭа цыԥхьаӡа шәара шәышҟа инеиуеит, абри шәара шәыцхыраара ҳҭахуп, шәара ишәҳәо рекомендациала ҳаргьы абри аилыхра ҟаҳҵоит. Иахьа шәгәы иҵхо азҵаарақәа зегьы аартны ҳалацәажәароуп, араҟа иаҳӡо ҳәа акгьы ыҟамзароуп, ҳара ҳхықәкы ҳанхацәа ацхыраара рыҭара, уи ашьҭахьгьы алыҵшәа абара ауп, иҳәеит Очамчыра араион ахада Алхас Кациа. Шәаргьы шәеилыскаауеит, ақыҭа зегьы ҳауаажәлароуп, аха ҳаԥхамшьаӡакәа, иахьахәҭоу иеиҳҳәароуп, иахьаҭахым мап ҳҳәароуп, нас уа аколлегацәа ара иҳаватәоу урҭ дара профессионалтә азнеишьа рымоуп, аха шәара зегьы досу ақыҭаҿы ишәзымдыруа аӡәгьы дааӡам. Абри зыцхыраара аҳәынҭқар иҟынтәи ианҳау, ҳаргьы ҳахаҵгылароуп, изахәҭоу иҟынӡа инеиртә иҟаҳҵароуп, ауаҭахыра ҳаҟәыҵны. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны имаҷымкәа апроектқәа аларҵәара роуит Кындыӷ, Кәтол, Ҷлоу, Маркәыла уҳәа ақыҭа дуқәа рҿы. Ҷлоу ақыҭа ахада иҳәеит дара рҿы ихацыркыз апроектқәа зегьы маншәалан ишцо, ашәыр ааӡара, атехника маҷ ахархәара уҳәа. Рацәаҩуп иааиуа. Изаухьоугь даараӡагь ирацәаҩуп, ахархәарагь арҭоит, нас, артехника, иаша азыҳәан уи аӡәы иҭиуа егьиуа иҟаӡам, иара аус адырулароуп ашәыр еиҭарҳаз, нас аҳәаса еиҭазҳаз дууп, амандарина еиҭазҳауа дууп. Зегьы ирҭахуп уажәы, ас анырҳәа, анрыларҳәа, атехника, уи атрактор, абри ишырҳәаз еиԥш, атрактор хәыҷы азыҳәан зегьы ирҭахуп. Иара атехникагьы аниоу, ахархәарак иоуроуп, ма ԥшык ааирыхроуп, ма ҽак ааирыхроуп. Ақыҭанхамҩа аминистр ашьҭаҵарҭаҿы имаҷымкәа еиуеиԥшым ахәшәқәа шьҭоуп, урҭ анхацәа рҟынӡа инеиртә аҟаҵара шәара ишәыдаҳҵоит. Иҟоуп хаҭала инеины изго, аха иадымҵаало рацәаҩуп, убри азы ақыҭақәа рҿы иҟазар иманшәалахон, иҳәеит Џьопуа. Уа асклад аҟны иаауеит, ашкол аҟны ишьҭоуп, даҽаџьара ишьҭоуп, ма ҳа ҳҟны асклад аҟны ишышьҭоу инхоит, абри хәыҷык ацхыраара ҳашәҭароуп, абри анхацәа аҟны анагара азыҳәан, избанзар, ахәшә зҭахым сынтәа акәӡам, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ахәшә хәшәыда иҟало хкы ҳәа егьыҟаӡам. Ақыҭақәа рхадацәа ирҳәеит, дара рахь идҵаало анхацәа зегьы ахәшәқәа шрырҭо ирцәыбжьахаз дшыҟам, аха зегьыҵәҟьа рхы ишадмырхәо. Ахәшә ҳәа шәызҿу аҷкәынцәа, шәхаҵкы сцаа абра ақыҭанхамҩа аиҳабыра аказын ахаангьы ҳашьҭахьҟа ҳадмырхынҳәӡац. Иаҳагьы гәык-ԥсыкала иҩуа иҳашьҭоуп, шәааи, ахәшә шәаҳҭоит, ижәга, анхацәа ирышәҭа ҳәа. Уатаԥ ақыҭа ахада Ҭенгиз Адлеиба иҳәеит, иахьа дара рқыҭа шдуум апроект зхы алазырхәоз хҭаацәарак уаарықәгәырӷьартә ишыҟоу, аха ҳара зегьы ҳаидгыланы иаанаҳкылароуп даҽаӡәы ихьӡала апрограмма аҽалархәра аус. Иҟоуп уи аҩыза афактқәагьы, иҳәеит Адлеиба. Иаҟаиҵаз иусушьа маншәалазар акәу ицхраап. Уара сынтәа саҭамыз иахьысҳәо, даже сҿиаҭәашьаны ԥҭик ргәамԥхар ауп, аха иԥҳәыс лыхьӡала иҩуа, иан лыхьӡала иҩуа дааҟәымҵӡакәа есышықәса ԥшьынтә-хәынтә, уи ҳа ҳзахәаԥшӡом, ҳқыҭаҿы уаҩы изымгац, аха иара уа иахьнеиуа ақьаадгьы аагәаҭан, иамур уи даҟәышәымхын, аха шәаанахан, измоуз инарыҭан, урҭ нас шьҭантә иааиуа, уажә абри ус иҟалоит сынтәа, абри абжә са сшалацәажәо. Амни ҵыԥх изуз сынтәагьы иоуеит, сынтәа дгәаҟха иалазҵан, зыдгьыл рыцқьан иԥшу сынтәа иоуӡом. Сынтәа аарыхратә сезон азы атрактор арныҟәцаҩцәа рулафахәы шьҭыхын, гектарк азы 8800 мааҭ инацны ироулоит. Очамчыратәи амашьына-технологиатә станциаҿы иҟоуп 14 трактор, зегьы рхаҭабзиара ҳаракуп узҳәаӡом. Ақыҭа ахадацәа зегьы шәааидгыланы амхы ацәаӷәара ианалаго, асиақәа шьақәыргыланы иаразнак инеицҭыҵны ирцәаӷәароуп. Аӡәаӡәала иалымҵуа усуп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Иҳәатәуп иара убасгьы аҳәынҭқарратә тракторқәа ацәаӷәара ианҭыҵуа абылтәы дара ишыртәу. МТС ицәаӷәоны ҩсара ахатәы техникагьы рацәоуп цәгьала. Ахатәы техника доля, нас, абас процентла ишьҭухуазар, ахатәы техника ирцәаӷәогьы даара ирацәоуп, нас, еиҳарак абри Очамчыра араион. Аха иара ахәԥса, абри ҳара ахә ишьақәыргыланы иҳамазаан, абри иҳаԥсахыз, абри атрактор иақәтәоу ицәаӷәо аҷкәынцәа, абарҭ рыҵегь-зегь ҳа ҳтәроуп, абра араион иатәу роуп, рҭацәа роуп, абарҭ рулафахәуп иҳаԥсахыз. Абылтәы ахә шагхазгьы улафахәуп иҳаԥсахыз. Нас ауаҩы уи иулафахәы 700 мааҭ гектарк азыҳәан ҳәа иарбаны, ари 700 мааҭ ҳәа дзыцәаӷәома? Уи икажьны иаԥырҵуеит. Анаплакаҿы 14 трактор иахьа иҭыҵыртә исымоуп авозможность. Ҭызгоит, аха иацы абраҵәҟьа Лашькьындар сыҟан, ибон, ак ԥҽит, ҽак ԥҽит, уи иҭыҵуеит, ахьӡуп, иҭыҵуеит, ахьӡуп, аха нас Амаҭәахә аҭахуп, амыруга аҭахуп, ари зегьынтәагьы ҳалшала, ҳаиаҷышьа акакала иԥаҳшьоит, аха ари, ани иҟоуп, текущий ремонт ҳәа ыҟоуп, урысшәала уҳәозар, есть капитальный ремонт ҳәа. Ани ҳнадсылан акы ҟаҳҵеит, иахьа уи уаҵәы иаҳцәыԥҽуеит, иаҳцәыбжьысуеит. Иара ус иаҵақәа абырбалқәа ракәзар, уи ишҭагылазаашьа иҟоугьы уи ақыҭанхамҩа адыруеит. Ашьхымза ааӡараҿы иҟоу ауадаҩрақәа дара ачымазара шрыхьуа, урҭ рыхәышәтәразы иазгәаҭо, абна илоу абгалаџқәа анхацәа ԥырхага шырнаҭо, урҭ ршьразы иарбан усмҩаԥгатәқәа еиҿкаахо уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәан аиԥылараҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Рада Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кәтоли Тҟәарчали алхырҭа ҭыԥ хадақәа рҟынтәи Жәлар реизарахь адепутатцәа ркандидатурақәа ашәҟәы рҭагалара хыркәшоуп. Кәтолынтәи дықәгылоуп Геннади Ҵлаиа, Тҟәарчалынтәи Ешсоу Дочиа. Алхрақәа мҩаԥгахоит мшаԥымза 18 рзы. Абри атәы аанацҳауеит алхратә комиссиа апресс-маҵзура. Мшаԥымза 3 инаркны Москвеи Аҟәеи рыбжьара иааиԥмырҟьаӡакәа ареисқәа хацдыркуеит, мчыбжьык ахь хәынтә рҟынӡа ареисқәа ҟалоит. Лаҵарамза 25 инаркны Москвеи Аҟәеи рыбжьара есыҽны ибжьаҵахоит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Резо Занҭариа аинтернет ҳақәа рҿы ицәырҵыз аинформациа шиашам азы ахҳәаа ҟаиҵеит. Адепутат иажәақәа рыла, иԥсабаратәым аинтеллект рхы иархәаны, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба изы Москватәи ақьафурҭақәа руак аҟны Резо Занҭариа ишакәым ала дцәажәазшәа абжьы аҵаҵаны иҟарҵеит. Сара сыҷкәын иԥсҭазаара ҿахҵәеижьҭеи ақьафурҭақәа рахь сныҟәаӡом ҳәа азгәеиҭеит адепутат. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа мҽхакы ҭбаала рыҭира хықәкыс иҟаҵаны, закәаншьаҭада иааихәон ҳәа гәҩарас ирымоу Альфредо Хохәа дааныркылеит. Иара дынхоит Очамчыра. Иааныркылаз иажәақәа рыла, хынтәуп маӡала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа иҭиуеижьҭеи, аӡбарҭа аӡбамҭала иара дырбаандаҩуп. 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы имҩаԥысит аҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабра. 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа еиқәдыршәеит аҭҵааратә усурақәа. Атемақәеи азнеишьақәеи еиуеиԥшымызт. Ажәабжь иациҵоит Дамеи Акшба. 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы имҩаԥысит аҭҵааратә усурақәа ирызкны аицлабра. Имҩаԥган ақалақь иаҵанакуа 10-тәи, 5-тәи, 6-тәи, 4-тәи абжьаратә школқәа рыбжьара. Ас еиԥш иҟоу аицлабра даара аинтерес аҵоуп. Ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи еиднакылоит, аус еицыруеит. Иара убас иҳәатәуп ари аҩыза аҭҵааратә усурақәа есышықәса ишымҩаԥырго. Урҭ аусумҭақәа зегь сара сылаԥш рхызгахьеит ара иааҳгаанӡа, аконкурс аҿы, аицлабраҿы иааҳгаанӡа. Иалыркаауеит дара абри аԥшӡара мацара акәымкәан, ауаҩы иара иҟәышрагьы ауаҩы дшарԥшӡо. Дыԥшӡоуп, аха ирымҳәо аԥшӡарагьы шәыграк хнаҩоит ҳәагьы рҳәоит, аха убри анаҩсгьы ауаҩы аҟәышра, адыррагьы имазар шакәу, иаԥсуара имырӡыргьы шакәу, егьырҭ ҳхәыҷқәагьы убри иаҿыԥшырц азыҳәан, дарбанзаалакгьы иазыӡырҩуа избо, иара ихы азыҳәан акы алимгар ҟалаӡом. Абриоуп кы хадасгьы иҳамоу, иаҳмырӡырц азыҳәан ҳаԥсуара. Аҵаҩцәа еиқәдыршәаз аҭҵааратә усурақәа еиуеиԥшым. Урҭ арҵаҩцәа ианрыдыргала анаҩс, дара рхатә гәаԥхарала иалырхит, анаҩс иҭҵааны еиқәдыршәеит. Атемақәа маҷымызт, иҟан ашәарыцара иазкыз, аԥсуа бызшәа аиқәырхара иазкыз, аԥсуа чара уҳәа убас иҵегьы. Ашәарыцара атема иазкны аусумҭа иҩит 10-тәи ашкол аҵаҩы Басиаҭ Адлеиба. Иара иажәақәа рыла, дхәыҷаахижьҭеи уи аус дазҟазоуп. Ари ашәарыцара сара иаҳа сызҿлымҳами. Аԥхьаӡа абџьар сыркуа даналага 12 шықәса схыҵуан. Убри нахыс аамҭак шаасоулак сшәарыцоит сара. Иаиааиз аҵаҩцәа алыхәоит ареспубликатә конкурс. Иазгәасҭарц сҭахуп, ҳара ҳҵаҩцәа ақалақьтә конкурс иаиааины ареспубликатә ахь ицоз зегьы еснагь аиааира ргоит. Уи ҳара даара гәадурала ҳазнеиуеит. Насгьы дара аҵаҩцәагьы абарҭ аусмҩаԥгатәқәа ианрылахәу даҽакала рхы аадырԥшуеит, рхымҩаԥгашьоума, рцәажәашьоума, зегь рыла иаҳа иҳаракхошәа ус нас, сара сгәы ус иснарбоит. Ҳусмҩаԥгатәқәа зегьы рҿы иалахәу ахәыҷқәа даара ҳзықәгәыӷуа ахәыҷқәоуп, дара рҵаҩцәагьы мааԥсарахда аус рыдырулоит. Абжьаратә школ аҵаҩцәа разыҟаҵара аҩаӡара ҳаракуп. Уи ус шакәу ҳдырбоит имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа ҳәа азгәарҭон арҵаҩцәа. Дамеи Акшба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра мза 20, 12 сааҭ рзы адунеи аҿы амши аҵхи аамҭала еиҟарахеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари акрызҵазкуа астрономиатә хҭыс аԥсабара аӡынтәи ацәа иалнахуеит, ашәаԥыџьаԥ инеиԥынкыланы ишәҭуеит, уи иаанаго анхара аамҭа ааит ҳәоуп. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, шьыбжьон ақәа леира алшоит, уахынла 4-10, ҽынла 14-19 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.